i tua o lau vaai i puapuaga. Atua i lenei taeao, amata ua amatalia foi le matou aoga sasa. Tatalo Agaga Paia e fai fua lenei mataupu pe a e afio mai lou Agaga Paia. Lau faafofoga mana te i matou uma, gata i le faalogologo ma le faafofoga si o matou Ekalesia, si a matou vasega, aemaise foi le Atua o le maimoa mai a si o matou atunuu o Samoa. Tatalo ia galue le mana o lou Agaga Paia, ma ia faamalamalama ia te i latou. Tatalo Agaga Paia, agalelei ao agai mai mo le alo, se i puipui ma e malutia mai mala ma faalavelave e mafai ona tetele. Faamanuia i se agaga fou ua matou mafuta i lenei taeao. Foi atu ia te oe lou lava viiga, ona o oe Iesu. Amene. Amene. Ia, ave ifo tau lagapati i lenei taeao. Faatalofa atu foi i tatou vasega i lenei taeao. Faatalofa atu foi Samoa, mai mua mai, ia aemaise foi i latou ua o avea pea lenei aoga sa e fai ma faamanuiaga ia i latou. E gata i Samoa i Samoa nei ao atunuu e mamao. Faafetai foi ia i latou o lo o tusitusi mai, ia ma faafetai mai i polokalame e gata i auauna a le Atua, ia aemaise foi o aiga, o uo ma e masani. Ia faamanuia tele lava le Atua i lau faafofoga mai foi i lenei foi taeao. Fai ia te oe lau tusi, ia o le Mataio o le mataupu e 4, tatou te faitauina le fuaiupu e 4, o le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 10. Mataio o le mataupu e 4, tatou te faitauina le fuaiupu e 4, o le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 10. Ia, fai maua lau tusi fai mai amene. Ia, na tatou faitau faatasi. Ia. Na tali atu ai le ao i ai, Ua tusia, e le naomia e ave i ai le tagata, a o mea uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, Ua tusia foi, Aua e tofotofo i le Alii lau Atua. Na fetalai atu ai Iesu ia te ia, Ina alu ese ia oe Satani, auā ua tusia, E te ifo atu i le Alii lau Atua, ua na o ia lava e te auauna i ai. Ia, e manaia lava le faitau faatasi mai pea i le fuaiupu e 3. I le fuaiupu e 3 e oo i le 10, ia. Na alu alu le ao ia o le Ua faapea mai, Afai o oe o le Alo o le Atua, ina fetalai atu i ai, ia liu a veto nei maa. Ona tali atu lea o ia, Ua tusia, e le naomia e ai e ola ai se tagata, a o afioga uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Ona ave ai lea o ia i le tiapolo ia Paia, ua ia faatuina foi ia te ia i le tutupu o le manumanu. Ona fai mai lea o ia ia te ia, Afai o oe o le Alo o le Atua, oso ia oe i lalo, auā ua tusia, e poloai o ia i ana agelu ia te oe, latou te ave ia te oe i o latou lima, ne i tuia lou vae i se mā. Ua fetalai atu Iesu ia te ia, Ua tusia foi, Aua e tofotofo i le Alii lau Atua. Ona toe ave lea o ia i le tiapolo i le mauga matuā maualuga. Ua ia faaalu foi ia te ia malo uma o le lalolagi ma o latou matagofie. Ona fai mai lea o ia ia te ia, Ou te avatu nei mea uma ia te oe, pe afai e te faapau mai ifo mai ia te au. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Ina alu ese ia oe Satani, auā ua tusia, E te ifo atu i le Alii lau Atua, ua na o ia lava e te auauna i ai. Mai se fofo i le Atua i lenei taeao. Ou te fia talanoa ia te oe i le taeao lenei i se mataupu faaupuina faapea, e te malo i le upu na tusia. E te malo i le upu na tusia. Ia se i fai faatasi ia. E te malo i le upu na tusia. O le vaiaso na tea nei o lo o tatou talanoa i vaiaso ia e lua i le faaosoosoga na faaosoosoina ai Iesu Keriso. Na o mataupu uma o le faaiuga o le tausaga lenei faatatau i le 40 aso. Praise the Lord. Lea na tutupu i le Tusi Paia i le tai 40 aso. Lea le amata i le faalaina Iesu Keriso, feagaiga fou. 40 aso sa faalaina pe ana pogi ai Iesu Keriso. Fai faatasi, faalaina. O le ana pogi, Ia na ou faamatala i le vaiaso na tea nei, e le a iloa e le tagata ona fai le mea lea i le anapogi, faigofie foi ona ia malamalama i mea faaleagaga ma mea faigata e tali mai ai le Atua. Praise the Lord. Tele tagata e i ai o latou manaoga, o mea e tatau ona fai i o latou olaga. Tele mea sa anapogi ai nisi, o nisi sa anapogi i le mea sa vaivaiga o le tino, anapogi i manaoga, anapogi i mea o le, o le anapogi ona o le le a se mea e manao ai. Isi, o nisi tagata e anapogi i manaoga ia o le tino, ia maua se galuega, anapogi i le i suega o le fanau. Praise the Lord. E la tatou o o faaiuga o le tausaga, ia, lea la e anapogi ai. Praise the Lord. Le mafuaaga lena e le na fai mo le anapogi o tagata. O le galuega la Iesu Keriso, e tusa po o ia o le Atua, e le i faalagolago Iesu Keriso i lona i tu atua, fai faatasi, i tu atua. E le i faalagolago Iesu Keriso i lona i tu atua, ae na anapogi ma faalaina ina ia maua e ia le mana o le Agaga Paia. Praise the Lord. Amen. A o mea uma foi la lea e talanoa ai tala a le Tusi Paia, e te maua loa le mana, ona faigofie lea ona, ona, le a? Mea uma lava, a, le a le mea lea e tali mai ia? Malamalama. E te malamalama i mea taitasi. Mea la lena a sau le faaosoosoga e te malamalama i le faaoso, faaosoosoga. A sau le tofatofoga ma le tofu mai o lou faatuatua e te malamalama gofie. Praise the Lord. Amen. O le mea mai le tiapolo ma le mea e test ai lou ola faalea, faaleagaga, pe sue ai lou olaga faaleagaga. O le mafuaaga la lena na ala ai ona faalaina Iesu Keriso, 40 aso. A vaai la i le matautia o faaosoosoga lava ia lea e tupu i le au kerisiano ma so o se tagata i le olaga lenei. Praise the Lord. Amen. So se o faaosoosoga ia e muamua lava lea, mea tau. O a mea muamua? Meaai. O mea ia e muamua o mai, faiga ai lava e tupu ai tele o faaosoosoga. Tei, oso mai luma i luma fua. Ia, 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 tuu nai manao e tuu ia. Ia, ia nofo le i tafatafa o le matua. Ia, talofa atu ia Uefa. Malo le soifua. Praise the Lord. Amen. O masani Uefa la mo tatou ekalesia pe nofo i luma pe nofo i tua. Hello. Ia, ave Amen. o ma le. Ia, ia te au le tatou te mafuta ma le tina ia. Oi. Maoa. Ia. Tatou ave se fofo ma le tina ia. Oi sisi, oi sisi mai. Ia laga lele sau ia, ia le ia le afioga ia Sio la e talanoa mai fale. Praise the Lord. Ia, o le o le o le taua la lea o le mea lea o lou iloa o le faaosoosoga ma e malamalama. Manaia le tali lea. Malamalama ma e iloa ai le mea lea e tupu. Praise the Lord. Leaga o le isi taimi e tupu mai le mea lea o le o le o le sue mai e le Atua o lou faatuatua. Ae e te le o iloa na e fai lau sue. Praise the Lord. Samoa, e faapena foi se lagona. Tele tagata e le malamalama i le mea la e sue mai e le Atua ia lona loto. Praise the Lord. Praise the Lord. E te usu mai le taeao la e sau le lotu. Ae afai o le taimi e sue ai lau suega i le Atua i luga o le auala, o lou aiga. Ah. Praise the Lord. Ae faapena foi e le moe foi tiapolo i le taimi. E i ai foi taimi e osofai ai tatou i le tiapolo o taeao. Praise the Lord. Amen. Ia, te afio mai lau afioga i luma i. Afio mai luma i. Ia, ia, ia. Tatou mafuta ma le afioga ia Sio. Ia ave i sau fofo lenei taeao. Foi le afioga Tai, ia, ma le ia, matua ia Teli, ia, ma Tai ma tatou mafuta lenei taeao. Toe ave i sau fofo. Ia, o le o le tatou fai tagata lea o tafatafa e te malo i le upu ma tusia. Ia, o le o le o le o le o le mea ai vaai ia Iesu Keriso e tonu ia faaosoosoga ma tautia le malolosi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ae le i talanoa mai Iesu Keriso i sona poto po o se itu atu. Ae na talanoa mai i le tusi, mai ua tusia. Ae vaai foi lea i faaosoosoga a Satani, e i ai foi faaosoosoga e lua a Satani lea i meaai ma le mea lea o le manao e a foi, e ifo atu Iesu Keriso ia te ia. Ao, ui ei, o le faaosoosoga lona lua mea na e faaosooso i le faamaualuga. O le mea foi lea o le faalialia fale. A, praise the Lord. Ae na fai mai foi ia, la e fai ai ke vaai i fai mai le kanaka a Satani ua tusia. Ae le iloa la po o fea o tusi ai mea la. Fai mai ua tusia e a? Le tala a Satani lea fai mai le fuaiupu e 4 la e i ai. Praise the Lord. Afai o oe, ua vaai le tala o le fuaiupu e 3. Ona o le wana ai lea o le faaosooso, afai o oe o le alo o le Atua, ina fetalai atu ia i nei maa ia. Ia liu aretu. Oh, tali mai e Iesu, ae sau faasologa loa loa. Ona ave ai lea o ia i le aai paia, faatuina o ia i le manumanu. Manu, ona fai mai ai lea ia te ia, afai o oe le alo o le Atua, oso ia i lolou, auā ua tusia. E leai se mea ua tusia a mea e, oh, praise the Lord. A mea a oso mai Iesu mai luga o ifo le ona agelu e, e saposapo. Leai se mea faapena. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai tagata la kafakafa, e te malo i le upu na tusia. Leaga e tele tele tagata faiaina i le taimi lenei. Praise the Lord. Fea lava e te alu ai e le na o Samoa foi o tupu ai mo le mea lea o le faiaina i faaosoosoga. Faiaina i le tiapolo. Praise the Lord. Te faaosooso mai lava oe kiga le matua ma le leva na e faaolataga mai ia Iesu Keriso, ua e malamalama i le Atua. Ae faaosoosoa oe le tiapolo ma sese ai. Praise the Lord. Praise the Lord. O e fai tagata lau tafatafa e te malo i le upu na tusia. E le malo i se isi mea. E te malo i le Afioga Paia a le Atua. Praise the Lord. Ia la tatou tilotilo la i ai i le taua tele o lou iloa i le Afioga Paia a le Atua. O le, o le faaosoosoga muamua lava e te tilotilo i ai o le mea lea e sese ai tatou. Praise the Lord. Tele tele kerisiano ua ua faavaatuia le latou taumafai ma le olaga faaleagaga, mafua i le mea o le ai, fai faatasi ai. Praise the Lord. E sau foi lenei taeao, ke mafaufau i meaai. Praise the Lord. E le lolotu si au whanau, e le lolotu isi tagata ona o le nonofo e fai le mea, meaai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia e faapea e fai le aso atoa le tatou aoga sa. Na le lua itula o le tatou lotu ina o lola ia le faatoa fai le meaai. Praise the Lord. Ia leaga o tatou Samoa pei o le aganuu lea na tatou ola mai ai. Praise the Lord. A fakaikai fakaikai le aganuu ai ukai ae aua ne i pusa se afi i le i le Aso Sa. Ae alu alu lava ia ua toe faataga ua pusa. Praise the Lord. Seia oo loa lava ina le toe i ai loa, ua i ai lava la tagata e nofo. O loku uili, o loku uili, le, o le kali lea uili na fai mai e te au. O ia e nofo e, e kuka. Taku uili, e te le oo ai i le lagi i le mea lena. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua tele mea e faamanuia ai le Atua ia te oe, ae le o taunuu. Praise the Lord. O le tagata lea na sauni e alu i Ausetalia, ae alu i Savaii, e alu i vaiaso ma malaga. Praise the Lord. Praise the Lord. Tau foi koe sauni atu le isi malaga e le i alu ai foi. Ia foi ana le ko lau tala la lena lea na fai le atalii i le vaiaso na tea nei. A masei. A fai la mea. O le sau foi. Fai le tagata o ka fai ke malo i le upu a le Alii. Le upu tusia. Leaga le fai e mea ma. Aua e tusa e sili lava le mea e le e le i talitonu mai loa lelei le mea e malo ai. Praise the Lord. Tagata uma la lea e faalogologo i le taimi lenei i le upu, tagata ia lea e malo i le faaosoosoga. Le malo ona o le upu a lea. Ua fai ke faasili le mea lea o lou sau ia aoao le upu. Ia, le soga muamua mo tatou i le aso lenei. Muamua, e te malo i le upu na tusia pe a keu i lou loto. Leaga e leai ni na e fiafia i mea e aoao i le upu a le Atua, leaga la e keu i lou loto. Praise the Lord. So lau lau tusi Salamo 119. Ae vaai i le Salamo lea. Le Salamo lea e pito sili ona tele ona fai, ona fuaiupu, Salamo 119, fuaiupu 11. Ma le taua lea e liga i Malo o le faaosoosoga. Fuaiupu 11, se i tatou faitau faatasi. Ia, Ua ou teu i lou loto lau Afioga, ina ne i ou agasala ia te oe. Praise the Lord. O fai atu le isi aso, e lelei le meaai, a o le mea sao, o lou sau e te faalogologo i le upu a le Praise the Lord. A la la le mea e te le ala fua ai e fai lau fua. Ke o e ko nei la ua usu isi tagata ma lau fofoga. Lona uiga, ua sacrifice le manaoga o le moe, ae ala po e fai le mea, leaga o le mea lea o le meaai a faaosoosoina ai tagata, a le sao. Ae a nofo le upu a le Atua i le loto, e faigofie ona e malo i faaoso, faaosoosoga. O le mea lea o le tatou mataupu, e te malo i le upu na tusia. Fai mai faatasi ia. E te malo i le upu na tusia. Ngā le isi taimi e te tiga e faalogo atu ua tatau e ala i luma e fai lau puka. A lea lava e te fia moe ma e misi ai le aoga o le taeao lenei, le upu a lea. A le Atua. Fai mai le tatou lesona muamua, e te malo i le upu na tusia, pe a keu le upu lea i lou loto. Lou loto. Fai mai ia Iesu Keriso, alu Iesu Keriso ma sana Tusi Paia. Lea sa keu i lona loto le upu, sa pele ia vaia. Leaga e iloa lelei lava Iesu po o le a lona poto ma lona ituatua, ae a le kali i le upu na tusi, le Tusi Paia, e le malo atiae. Praise the Lord. Manatua foi le tiapolo sa i le lagi foi ia sa i ai i le foafoaga. Sa ai, ae ona ua faaletonu ma alai na sau ma aumai le 1/3 o agelu o le lagi. Praise the Lord. Mea na le tele ai le agelu le fealuai solo agelu tiapolo. Le faaigoa agaga leaga ma tiapolo i mea o i le lagi. Praise the Lord. Ko e fai ka o kafafa e te malo i le upu na tusia. E te malo i le upu na tusia. E te le malo se telefoni. E te le malo se telefoni. Praise the Lord. O le isi e leaga loa le telefoni pe le iloa le telefoni. Ea, e tau le ola lelei so. Pei mo ola faavaivai ona o le telefoni. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. O le isi e leaga loa le telefoni pei ua tau le te lotu ua tau le tautala. Ua ese lava ua pei lava ua. Praise the Lord. Koe fai faatasi, e te malo le upu na tusia pe a keu i lou loto. Ona foi o le loto e tupu mai ai mea uma. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae a leai la se upu i lou loto, tele la koe ka loto e te maua ai. Loto leaga, loto faavaivai, loto mai. Praise the Lord. O le faaletonu ia o lou loto, loto palapala. Ah. Praise the Lord. Mea na na fai mai le sala a le faisalamo. Ia ou keu lau upu i lou loto. Ne i a? Ne i ou agasala. Praise the Lord. Ke la le keua se upu i lou loto e ua o e ka sa se fia agasala. Se fia faaletonu. Praise the Lord. O filiga, o le isi foi agasau. Ea? O le sau a o koko vasega. Praise the Lord. Amen. Ko e whakanga o ka whai ke malo i upu kusia. Ma o le isi tagata, o lona malamalama le i ai, ma lona iloa. Faapea ua lava le keu o le upu, ua lava upu ia na tatou ola mai lava i aso ia. A Salamo muamua, Salamo e 23. Ia, o le Ioane e 36. Ia, ma ala ia lea. Ia maka loa i a le tolu lava mea na e keu lou loto. Praise the Lord. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, suni. Fai mai le fai Salamo ma fai mai e ia keu i lou loto lau a. Lau afioga ina ne i ou agasala ia te oe. Praise the Lord. Faamolemole a oso mai, oso mai i avanoa le keu i koe le uma le tatou keu. Ma vaai atu i mai le le ai foi ai o ai ke mo. Praise the Lord. Ma ma ta ai le na na mo. Praise the Lord. Ko fai ka ka ka. E ke malo i upu kusia. O le isi a le ai ka liga mai filifili au i le alu i le loto. Praise the Lord. Pea pea o ka liga ai. O ke le lotu mea le maua. Au o ia a le lotu ai fa fena fa lo agaga ia ke o le upu le Atua. Amen. Praise the Lord. Amen. Fiu loa lava e sue le telefoni feaveai, te i aua le alu i le aoaoga o le upu a le Atua. Fai vaai i le tele o le faafitauli. Ae fai mai le tala a Tavita, ia, ou te teu lau upu i lou loto ina ne i ou sala. Praise the Lord. Praise the Lord. Ou te ofo i se tagata e uma le vaiaso e le i faalogo i le upu a le a le Atua. Ae vaai i le taimi lenei, ki atu loa lava le leitio, alu atu lea o le a le igoa o le fresh manna, praise the Lord, daily bread. Ia oso mai ma le aoga sa, o aoga sa lea i le aso Lua ma le aso Lua. Praise the Lord. Praise the Lord. Lauga le 11 o Viliamu, lauga le 3 a toʻa o Loalii. A o le mea o le faifeau la e sau i luga o latou polokalame. Praise the Lord. O le polokalame faaleagaga mo oe. Ke ofo la i se tagata ae le maua se taimi o le vaiaso atoa e faalogo ai upu a le Atua. I o tatou ai, praise the Lord. O le lotu i le taeao o le aso sa, o le aoga aso sa, le mea taua. A o au, koe lauga i le aoauli o le afiafi o le aso sa. Praise the Lord. Aso Lulu Bible study. Aso Faraile koe fai le aua ka Praise the Lord. Vave ao le aso toaga. Koe aso sa. Praise the Lord. Ae e vaai i luga o le upega tafailagi, alofaina, alofaina, alofaina. Aisea? Leaga fai mai le tala a Iesu o le mea lea na alofa mai le Atua i le lalolagi. Aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi a tagata e le manao le Atua. E manao le Atua na mafai e le Atua tagata uma ia o le ola e faavavau. E le i faia se seoli mo oe ma. Na fai seoli mo agelu. Ma sa, Satani. Praise the Lord. Praise the Lord. A o tele iloa le mea lea e faapuapua i ai le Atua. O le a lava e faatalitali i le toatele e le i teua le upu a le Atua o lo o sese pea la. Faaosooso sese, faaosooso sese. Praise the Lord. Ua foi faaosooso ae tu atu tali e tulaga maualuga. E tele iloa au le vaaia tatou, au le pule le tatou galuega. Praise the Lord. O le taitai i le isi aso faamatala o le a le galuega o lana ekalesia. Ae laku tu mai le fai le isi fai le alii faifeau. E iloa ko faifeau. Tu mai le aoao, tu mai le tiakono. Ua le iloa po ia faalogo i ai ona vevesi. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai le faaosooso le tiakono. Fai a po oi pule, fai po oi pule. Fai o ke maualuga ke pule EPC. Praise the Lord. Ia lua. Fai o oe ke ke pule i tatou toi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai o oe ke pule i tatou pasika. Ua le iloa ua tu mai lea, tu mai lea, fai mai kana taitai tu mai soli. Ua le oso kai aoga la vevesi ma koe ekalesia. Praise the Lord. Praise the Lord. Leaga faapena, e te iloa le isi taimi e sue mai oe e le Atua. E sue mai i taimi na e vevesi ai le galuega. Praise the Lord. Praise the Lord. Sao. Fai foi matou faasee lea e. Au i le aoaoga ua maliu, tatou talanoa ua tatou muimuia ua maliu. Praise the Lord. Praise the Lord. Sau, o au nei e faifeau pa i ai koe kamuka. Praise the Lord. E vaai mai lou aeae ma lou ifoifo ae sau e faani mai o ia foi e iloa se mea. Praise the Lord. Praise the Lord. Koe manao e avatu tupe ia ia e fai ai. Se vaai nei tama i mea e fai mai e o e fai se aikalafu i le SMI, pe fai se aikalafu pulupeti o fa. O le a palapala fua tatou iloa e le i faia se fale o le Atua. O le fale e nofo ai Pita Amosa e tatou te fai. Praise the Lord. Praise the Lord. O le isi tagata e le taitai koe malamalama i le mea e faaosoosoina ai ia. O le mea lea na faaosoosoina ai ananafi, koe faaosooso ai nei. Praise the Lord. E uma le olaga o faaosooso ai ma sese ai, le taitai mataala. Ngai mafua mai e le o teua le upu a le Atua i fea? I lona loto. La e teu i fea? La e teu luga o le sefe a Tusi Paia. Au lafu nei le matou fale. Uma ona ou fai lau fanau, matou o le aoga ave tou Tusi Paia. Aua foi la e le i taitai ona tomo le agaga o Mika mai ki Tusi Paia. E lotu le taeao, lotu le afiafi, lotu le taeao, lotu le afiafi, lotu le aso Lulu, lotu aso Faraile, lotu taeao aso Toonai ma le aso Sa. Lua lotu le aso Sa. A lea lava e tau, lea e tau fafao atu ai, e tau fafao atu ai le upu i le loto o lau fanau, a la e faaofiofi ai ma le, ma le, ma le a? Telefoni feaveai i autafa. Ia ma le tamaitiiti e iloa se tamaitiiti ua o tatou foi lea e tau faavalevalea ai. Fiu e fai atu fai, e fai atu ai a lea tetee mai a Praise the Lord. Praise the Lord. E le o teua le upu a le Atua, o la e tau ai lea. La e tau ai se mea. Lea la ou te fai atu, e te vaai i luga o le matou sefe lenei. E fai o le tele o le Tusi Paia soli. Praise the Lord. Paia i le aoga. Praise the Lord. Praise the Lord. Te iloa mo fea le mea ou te fealuai ai i aso ia o talavou, te alu ma ave lau tusi. Paia. Praise the Lord. Ai se ula o Teriki ia faapea, oh, ua afia paia, talofa ia afia Atua. Ae e leai ma sau mea e maua ai, na o le pau lava lau mea e ave, ia ou fiafia i le upu o le Atua. Ke iloa la le mea malie, lea la ua faamatala atu ia te oe. Mea lea ua aoaoina mai lou ope o lou ope. O le pau lava lea o le upu na fai e le faiaoga sa i le isi aso sa lea ou te manatua. O ai, o ai lenei tagata ua usiusitai i ai le matagi ma le vai. Vaai le tele o le mataupu na fai e le faiaoga, pau lava le mea na ou matau. Ua ou faapea po o ai la ea le upu lea, ua oo mai le taimi e au lauga la ma faiaoga. E le aveesea le mea na ou mafaufau ma ou lagona mai le taimi na ou loto pe. Praise the Lord. Faiaoga na le upu a le Atua i le fesoasoani sa fesoasoani i Iva e goe apogi i aso. Praise the Lord. E le i alu ese ma lou mafaufau. Leaga ou te manao e keu le upu a le Atua i fea? I lou loto. Ua e fai le o tafa, se keu le upu a le Atua i lou loto. Aveese ngā fatu ma ngā mea i lou loto. Foliga o o ikuale ma. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai atu lava la e sisila mai ia kafe le faua la e. Ae le i le mafaufau le upu a le Atua. O ia e te malo i le upu la. Ae le mafai lava e malo i le upu i pusia pe a leai se upu i fea. Lou loto, e laku loa lava tiapolo faapea, tago e ai, tago e ai, o le ai o le faifeau, tago e ai. E tilotilo ai le loko o le a sau tala e fai nei. E le na o meaai e ola ai se tagata. Praise the Lord. Ko pea meaai a le faifeau ae alu ai ia le sau feau ma ae fia ai vai sau esi, sau mago ma sau vai sau kalie e puipui pe maka pe a puipui. Praise the Lord. Koe fai tana ua fai ke malo i upu pusia. Hallelujah. O le le sogo muamua mo kākou, pe a keu le upu a le Atua i lou. Se so le upu sini Salamo e 37 foi foi 31. Foi Salamo mai uma 37, foi foi 31. Ia, pe o maua foi mai amene. Ia tātou faitau faatasi ia. O loo i lona loto le Tulafono a lona Atua. Le ma pe mai mai. Mai ia, luga, o le fea, le luga loko le tula, kasi le ka, kasi le ka uma kusi paia o le tula, tulafono. Praise the Lord. Ai vaai le kele o tagata sese ma faaletonu. E mafua e le o ke ua le Tulafono i lona, lona loto. Praise the Lord. La Tulafono muamua. Aua te faia ni Atua ese i ou. Lona lua, aua te faia se tupua ua ta, po o se faatusa o se isi mea. Praise the Lord. Lona tolu, aua te taupua le ua o le Alii, a o le fiafia ia o le isi tagata. Tautoa, tautoa i, tautoa i le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Lea ou te fai atu i lau faatau te fetua, aua tou te o ma tau, o isi le faapea. Alofa mai le, o le mea lea e le tau atinae ai galuega a le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. E ia fai le, aua te taua fua le suafa o le Atua. Talofa atu i le tina ia Mareta, i le taeao. Aemaise foi ia lona alo. Praise the Lord. Ave sau fuafua i le Alii. Ko se mea lava e te faia e fai i lou loto mama, aua te taua fua suafa o le Atua. Ou whakakala whawhia le mea lea aua le tumu fafo e wha mea feau, e i se manaoga o le loto. Whakapuli ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tatou tatalo i le Atua, mata'u i le Atua lona suafa. Le Atua e o lo o fia fai le galuega. Le Atua e o lo o fia fai mea ia, o lo o fia fai le ti. Praise the Lord. Ai o le faamaoniga o lau tatalo. Ai mea fai ai le lotu. Ma malaga ai se isi mata'u i se isi. Ma tatou o mata'u le Atua i se isi e aumai ni mea faapea. Leai, e i ai tagata na ofo mai fai mai lau fai. E le i sau mafaufau, pau lava lou mafaufau aua tatou te taua le suafa o le Atua i mea ia. E moi o mea e fau ai le Malo o le Atua. Tatou tau lea i le Atua e aua tatou te o pasese. Praise the Lord. Manaia le koko alesa le piipii mea koko e uma. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. A, i ko kai e koko alesa, koko alesa e faasoasoaina ai foi le isi. E uma atu nei foi e faapea le le i ai le isi faapea. Sa kou vaai lava ke le i ai au ia le o sa alu le aoga sa e te iloa. Se usu mai le fitu e ai sau koko alesa. Fitu, 8, 9 faatoa amata le tatou aoga Aso Sa. Praise the Lord. Ae alu atu la lea ua tele au faapau ina ai, ia na e mumusai la i Praise the Lord. O le taua, e te le malo i se isi mea, e te malo i le upu na tusia, pe a e lua teu i lou loto. E le uiga o lena faamatala, se faitau mai tau e teu i lou loto. Praise the Lord, leaga o le Tulafono lea e te ola ai, ma e le agasala ai. Le sopo lona lua, e te malo i le upu na tusia pe a nofo i lou loto. Praise the Lord. Leaga e te tago teu, ae a teu ma avatu faanofo. Fai faatasi, faanofo. Praise the Lord. E i ai le sakalameka le Ekalesia Katoliko na e fai. Praise the Lord. E ola pea lava le moli i totonu o le mea lea o le tapenakulu, tabernacle. E le o le talitonuga lena e oo mai i le taimi lenei, e ese lou faatuatua i ai. Leaga la e ola le Agaga Paia. Praise the Lord. E faaali mai le moli lena e le mafai ona pe. Ah, e pe loa le moli lena i totonu o le sa. Ah, o temia le patele ia lea. Fesoasoani. Sega e pe e tupe ia lea ua pe le moli. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako le Ekalesia na matou na sa lava. Fai le poka. Poka la ia toeaiina o le Ekalesia ma le fesoasoani sa i le taua atu le igoa i luma. A ua poka poka la ua galo le fesoasoani. Tasi lua tolu. A lea lava ua fai le atalii laitiiti o le isi fuaiupu o le nuu. Lea na poka i au kope ai ia e le i ai se isi loto. Praise the Lord. Ana ana ita o le fesoasoani ua gau faasaga mai tua. E faasa a tamaitiiti la le nofo i kolo kama. Palau vale na mo fesoasoani. E iloa po o le a le palau vale ko ke ke ke. Ae fai mai le tamaitiiti, oi, palau vale le fai tēnā. Vale le tamaitiiti laitiiti la e faatuatua ke iloa le palau vale me pea. Aua ke i le palau vale ko le faasaga mai tamaitiiti. Ke iloa ma oe ma ke i le fesoasoani. Praise the Lord. Pela a pe le mauliga i le tapenakulu. Lona uiga la e fai le poka le fesoasoani ae galo vaai le moli. Tusa e faanofo tupu ai le le areto po o le faatusa o le tino o ie, o Iesu. E faapena uma le faiga o le mea lea e fai mai ai le faisalamo. E le gata i te tago keu, faitau ma e alu i le Bible study, ae a te le uma loa ona e alu atiae lou Tusi Paia, e te tago e faanofo i lou. Faapea foi le mea lea e nonofo i lou loto mai le fia sefulu tausaga na ou loto pea. Praise the Lord. O le aoaoga lea fesoasoani na aoa le Aso Sa, fai mai, o ai ea lenei tagata ua usiusitai ai le matagi ma le. A o ai la le tala lea? Le tusa o Iesu na fai ai le tala a lona au. O so, taimi na alu ai le malaga i luga o le vai ai te i ua agi le matagi. A la e le o i ai Iesu. Oi o la e moe Iesu i fea? I le taumule o le vaa. Na na tu mai o Iesu vavao le matagi ma le ma le afā. Ae te'i ma le pei lava la o le te'i a le atalii na fesoasoani, auoi, ua vale le fai e a. Ae te'i le le ausoo fai mai, auoi, o ai ea lenei tagata ua usiusitai ai le matagi ma le ma le vai. Vaai la i le taimi na keu ai po o le 30 tausaga talu ai, sa keu ai i lou loto ma faanofo ai le upu lea. Lea ou te lauga la i le taimi lenei, a ua ou taulotoa. Praise the Lord. Praise the Lord. A loka lau telefoni, a vaai la i le aualii, ua keu ma faanofo i le loto o le keuga i le tatalaga o le. Fai ke pe ke, e alu loa le saeuga o lima matua. Ua ka faapea ana faapea le saeuga o le Tusi Paia pe a. Ah, praise the Lord. Praise the Lord. Ma e taua tele le mea. Le gata e te tago lava oe e fai mea e teu i Afai na ou fai atu, e te misi loa i le lotu po o le aoga sa po o le Bible study, po o le fono tatalo, ua e le teua se mea i lou loto lena. Praise the Lord. Ou te fai atu, Aso Gulu, Aso Faraile, Aso Toonai, o Aso Sa. A o luga la i lou upega tafailagi, mea o le tele o mea na e avatu ai. Praise the Lord. Tatou mea faaleagaga. Tago oe teu lou loto, faanofo la ia lea. Se i sola tusi le Kolose 3 fuaiupu 16. A ko le 12. Ah. Kolose 3 fuaiupu 16, afai ua maua fai mai amene. Ia, tatou faitau faatasi mai ai. Ia. Kolose lona mataupu e 3 fuaiupu 16. Tuu i ai lau tusi. ia, ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou i le tele lava, ia outou alaoa, ia outou aoao ma Faafetai i le Atua o lo outou loto. Ia, toe faafofoga mai nei lau faitauga, ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou, ia tele lava i le poto uma lava, ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi, i salamo, ma pese, ma siva faalea, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. O le mea lena o le pese faitaga tamaiti e fai i le Aso Sa. Praise the Lord. Mea lena tu tu ai le pese faitaga ae tu i luga o le YouTube channel. Ia fai ma faamanuiaga i se tagata e makamaka ai. Praise the Lord. Mafuaaga, mea ia le fai mai ai, e le mafua la tupu mea ia, pe a le nofo le Afioga Paia a le Atua i lou loto. A faapea na o tupe le nofo i lou loto, pe na o meaai, po o a ni mea le. Praise the Lord. Po o lou atamai, po o lou iloa. E faigata ona e fai se mea faaleagaga ai. Praise the Lord. Leaga e fai atu loa lava, manatua foi o le mea lea na alai ni tuai na faaolaina eleni. Faaolaina le Iutaia i le sakalu o Keriso, o le mea valea lena i tagata eleni. Leaga e atamamai le nuu lea o eleni. Praise the Lord. Leai se atunuu pito sili ona atamamai. O le Atua Paia tauao le Greek. Ae fai mai le tala a faiaoga e ala ona ao, taua ona iloa o le atunuu lena e matautia, le atamai ma le poto. Praise the Lord. Praise the Lord. Mea na liga. Manu o le tala le mea. Aleluia. Ona o le tala lena, e fiu e faamatala i le tagata poto o le mea o le faaolataga i le sa taua Keriso. E le malamalama laga e tautia le le atamai. Praise the Lord. Ae ke faamatala le tagata e vaivai le loto ma auai gofie, fia faigofie na keu ma nofo ai le upu a le Atua. Ke faamatala atu loa talia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke le talanoa, le mea talanoa ai o lua. Talanoa le upu lea. O le upu foi na tusia, e sasa ai tamaitiiti ia iloa poto. Praise the Lord. Praise the Lord. Ui i kou faapea ke le mafai ona faapea tamaitiiti. Faalogo mai le upu lea. Mea le liga fiu e aoao outou tou te le gaua'i kou. Le gata i matua, a o le upu o le Alii. Praise the Lord. Praise the Lord. O le lesona lona lua, ia nofo le Afioga Paia i lou loto, ma ia tele. Afai nofo ia, tatou mau masani ai tatou ola vaiaso ia. A, o le Salamo muamua, a, o le Salamo e 23, ma le a, Ioane 36. Praise the Lord. Praise the Lord. A i ai nisi mau pe na le ono. Ki mingo au Tusi Paia le suega na sue, se lau au mau kau. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia e fai atu nei la i tamaiti i taimi nei lau talavou. E oo lava le matou lotu ua loma faafia ma kolo le matou tofu tamaitiiti ma le mau. E oo mai nei ai le i faia. Praise the Lord. A foi au vaai atu la a fai. Se pei lava lea la sauni e ave e fasioti nei tamaiti pe a. O le mau lea la fai so e tofu tatou ma le mau. Se vaai atu ua tau le aai. Ia ia kau haa o lou mau. Praise the Lord. Ae e faalogo i tala ma upu i le po, talanoaga, talanoa i keni, talanoa i kama, talanoa i, talanoa i mea le aoga. Praise the Lord. E i ai ma se isi ua ka maua mai o faitau se Tusi Paia i se taimi ta te oso mai fafo o faitau le Tusi Paia. Ale, o lea pei e talia e i lau tala e fai atu. O le sao. Praise the Lord. Lau tala foi lea i matua. Aua ne i e faapea e se tala fefelo le mea lea e fai i lau i lau fanau. Praise the Lord. O le lumanai ma le manuia o lau fanau, o la e i le upu a le Atua. Aoao, leaga o le tala lena a le Tusi Paia, aoao le tama e tusa ma ala o le A oo ina matua e le toe. E tino gofie tamaitiiti e lata i fale o faifeau ma toaga i le aoga Aso Sa, toaga i le autalavou, e te vaai atu le manuia e uma atu i ai. Praise the Lord. Ua faasolo i Niu Sila isi tamaiti ina ia. Ua faasolo ina faigaluega lelei isi tamaiti. Praise the Lord. O ka vaai atu foi nei loto matua, ua manuia. Fiafia. O isi ua faafetai, faafetai lava mo le tama lea. Faafetai lava mo le kene. Ai leai la se mea e le nofo e aoao atu ia te outou le upu, leaga o le upu lea e te malo, e malo ai. O isi e faafeagai ma faafitauli. Praise the Lord. Aiga ma nuu, ekalesia, o fanua ma fale, o taavale. Praise the Lord. Ae te iloa oe, le faafitauli lena, e mafua ona e faiaina ai, o le a? O le le feaua ma nofo le upu a le Atua i lou loto. Praise the Lord. A masei ia pasepaseka mai pea o Praise the Lord. O le pu masega le vaiaso nei ke se pusi so ka ina. Ai talu o foi fea pe faatoa faatolu na lotu tamaititi. Praise the Lord. E iloa oe lou talu i le Atua e faamagalo au. Taga lou tusi pele o le tama lea ua leva ona ofia lou suka. Le o le naunautaiga ia sefe mai le falepuipui. Ae tu au e tamo e aku le avega o le le lotu o tamaititi. Au tala le le fai soo ia oe. Faafefea ona fai lea mea? Fai leu fanau, tautala i ai. Praise the Lord. Na lauga le isi aoao o le vaiaso na tea nei. Fai i luga tali, aua ne i e toe alu le lotu e te manuia, ae aloalo mai ai mai le alu se ofu. Tala le Tusi Paia. Praise the Lord. Au tala foi le fai lau fanau. Faatu loa le i vaiaso tea nei, fai mai Kepa, tipi mai se faga. Pei ua ou manatu e sao Kepa. Praise the Lord. Leaga e tutusa le fagaau ma le laau lea fai mai tala le fai Salamo, le fai poto o Solomona. Sasa lou aka, tago i lou akalii ma ma sasa. Sesega le kema pe alu faapea. A iloa i sesega e faapea, aua ke alu ke faapea. Faapena ma galuega a le fai kema lea lava na le tutua ma meimei ai i Praise the Lord. Sasa lou akalii e laveai mai lona agaga i se. A le valaau mai loa Kepa le vaiaso lea. Ou fai, se aua le fuea se au fanau. Aumai le, oe na ua atili e, ai ke ua sao. Praise the Lord. Ia, mo faalogo mai la, ua pa le ka muamua. O mei e ko le potu loka le potu o moe. Ku ai pe fue. Praise the Lord. Ua oka mo le mole le mafaufau. Ua oka le aoaia ma le le fai kau kusi. Fai ka na ko e ke malo le upu o lea. E ke malo le upu kusi. Koe fai fakasi ia. Le upu kusia ko le upu o le Atua. Praise the Lord. Le a le mea lona E kau le Salamo muamua fuaiupu e lua, kau loto fakasi mai. Ia, ko ilo kusi Salamo muamua fuaiupu e lua. Ia. Ia, kau loto mai le lua, faitau le lua, ia, ae naunau ia Tulafono Mafaufau ia i le Tulafono ia aso ma le po. Praise the Lord. Ia, he gaugau i le Tulafono a le Atua. Praise the Lord. Ma o whakamana i au whanau. Ma le au kalofou. Ma whakapula'a i le Atua mea i le Tulafono. E i le Tulafono e ta'u o le law of the land. Ma le Tulafono a le Atua. E o faatasi mea ia. A fai mai le Tulafono a le Atua aua te fasi o tagata, fai mai le Tulafono a le eleele aua te fasi o tagata. Praise the Lord. A fai mai foi le Tulafono a le Atua, ia tā ifo le iva ua tou momoe, faapena foi ona e ma'i pe a ova atu ma le 12 o e ala pea. Lea lava e talanoa Tavita, a o Tavita le tagata le usitai le iva. Praise the Lord. A le kele o kai, e tea le lua le faatoa momoe ka ona o le faiga o mea lea lea. Ke e sao lau tala. Taho. Mai kolosi e lau au api le taua o le telefoni nei o ka mai. A fai e papalagi, a fai lau whamakala mo le taua o le telefoni fai e papalagi. A e alu mamao ai e se mea tupu ia te oe. Ke valaau mai le telefoni. Praise the Lord. E pei o aso la e leai ni telefoni feaveai sa i ai. A ua fai e papalagi, o ko le mea na o ke oko i tatou atunuu. O ke sau mai Amerika i le 2009, e le i tatala i Amerika ona faatau se telefoni a se tamaitiiti 18 tausaga. Aemaise le smartphone. Praise the Lord. Pau lava le mea e mafai ona faataga o le telefoni lea e i ai mo ki foi ia e leai se internet e faaaoga ai. O ai le atamai o le atunuu? Aua ou te iloa mai o le augiga o mai talu ai nei a tonu ua pasi mai ma le 2002 ae fai mai faatoa pasi le pili na se mea le 2010 a le 15 po o le 16. Ua fai loa faatau e tamaiti i lalo o le 10, I mean 18 tausaga agai i telefoni feaveai lea e smartphone. Lea o le manatu lena sa i ai ia Amerika. Praise the Lord. faaleaga i mea leaga o le mea muamua na mateia i Amerika, o mea na o le mo mea o taaloga foi ia e fai lea, lea e fai i le TV. Praise the Lord. Ua maua tamaiti ua addicted, ua na o lona mafaufau lava o le taugafaga lea e fai. Ua le uma aoga ua le fia faigaluega, na o le pau lava lea o le mea e fai, ua fai mai e ona matua meaai. Ae na le nofo i le TV, ao, po, ao, po, go eat, go toilet, go sleep, go eat, go toilet, TV, go sleep, go eat, go toilet, go. Pau lava le mea ua ola ai. E le o pe tou makamaka i le aka o lea. Three cousins, three wives. O makamaka i le aka lena. Taua ia o le tamaitiiti lea na aumai mai o send mai nei i Samoa, ua le mafai ona tausi e ona matua. A le pau lava le mea i lona mafaufau o le Game Boy ma le ma le ai. Praise the Lord. E le sao le aka o three cousins le sao. Ka mai loa nei aoao i ona cousins e toalua lea na ka ai fala ma sasa le paku e le Saluniu. Praise the Lord. Fai ka ngau ka fia sasa lo paku e le Saluniu. Fai ka le kupu le Atua ma le nofo i lou nofo langa i. E keu ai isi mea valea. Mea le aoga mo oe. I le olaga ma le lumanai. Praise the Lord. Fai mai le manatu mulimuli. Ia e gaugau i le upu na tu. Pau lava mea ke malo ai. Ia keu le upu na tusia i lou loto. Ia nofo le upu na tusia i lou loto. Ma e gaugau le upu na tusia. E ola ai ma manuia ai oe. Praise the Lord. Praise the Lord. O le tala e faisala. Naunau o ia i le Tulafono a Ieova, le upu lea a le Atua. Toe fai le tamai Tulafono a le tagata lea. Fai le taua tele, o isi tamaiti e le iloa faatulafono mai. E oo ai isi matua, e le iloa faatulafono, a o le Aso Sa, o ke o ka ele, ia, ia o, o, e le iloa faatulafono aso le, na fai mai ai le Atua, o le a le aso na mea tala le Atua i le Aso Sa? Le Aso Sapati ia e faapaia, faapaia. A o aso tafafao ia o isi. O aso taeele nei. Praise the Lord. Taku foi le matou, taku foi le usa ia Mose. E uma le toaga'i ae tafao na uka e Mose na isi aso. Taku foi Mose, e ai la. E le taliaina e le upu a le Atua le mea lena. Leaga e nofo e faapaia. Ali fai moe lelei. A ua leai sau mea e fai. Ia, alu ki le paipa ia i lou ulu ma e tagofonofo i lau se'i mailiki na sau ke moe. Ae le o le Aso Sa ae e se valivali e. E le tusa, e le se talaiga e fai i le Aso Sa. Afai na e te alu e aumai tagata i le lotu, alu e talai le Aso Gafua e tau le aso toaga, a le Aso Sa, fai mai le Atua, filemu le faapaiaiga te ua poa e tou logi. Leaga ke vaai ifo isi ua tou. Praise the Lord. Praise the Lord. E le o iloa fai sana Tulafono, fai mai le tala le fai Salamo. Gaugau au i Tulafono, e i ai foi lau Tulafono. Praise the Lord. Afai le Tulafono e te alu po o fea lava e te alu ai, e nofo loa le upu a le Atua ma teu lou loto, ae vaai le mea le sau mea, ae la tago i lou lima, o lau Tulafono, sasa, sasa, aua le gaoi. Praise the Lord. Ae tou tilotilo au ke miki ofu mimiki le ua sesepa au maka be sasa. Sasa au ke makai. E la kau Tulafono, o lau Tulafono. Praise the Lord. A lea o vaai mai lau pule, aua ke seigia le valu agai le lima le afiafi. A le ke fia alu lea o, leaga e seigi pea le lima i le 12. Faamaoni, ae amiotonu. A keu le upu a le Atua, o keu le Tulafono a le Atua i lou loto. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko se mea le tele o taimi ta te sau, tele o le mea, o kou kia i lau telefoni tele o mea. O le testa i tamaiti. Le talavou ma le ekalesia. A le tele o taimi lea maua mai a lau telefoni, taatia le taatia, taatia i luma o le pa. Praise the Lord. Praise the Lord. Te iloa le ua matua tatou i le mea lea o le lima piipii. Lima piipiia. O le toe pipii la lau telefoni i ni lima o isi na o lou lava lima. Praise the Lord. Mea la e tau o le Tulafono, e tago lava oe fai lau Tulafono. Praise the Lord. A o le mea lea e te le faasaā oe i mea a fia matamata i le po atoa, tiga na sau ki taaloga i le ta o le 2 a la e te tau moe ma e faamaga i le TV ae fai sau Tulafono. Sau Tulafono e fai soo, e ta loa le 10 po o le 11 o moe. Praise the Lord. Praise the Lord. Lau Tulafono mai le 6 i le taeao 12 aua ne i e vili mai. Oi le vili soo mai. Fai mataʻiga leo lili. Fai mataʻiga leo lili vili soo mai le taimi lea mai le 6 i le taeao. E fiu e vili, e le talia. Praise the Lord. A faapea la lea ua e nofo, lea ua e, e i ai se mea e tupu ia oe, e ua alu atu oe i le falemai, fai mai le falemai, toe 5 minute e oo. Se faamamalu se vili faale E leai, vili i le Atua. Praise the Lord. E tau le amiotonu, vili i le Atua, e te le vilia au leaga ou te le faaola oe. Ae vili mai te au, pau lava le mea ou te alu atu e fai, o le tatalo e teu ai oe. Ua uma lau tatalo, ua uma, tuu tatou i le Atua. Praise the Lord. O le isi lena, tafao, tafao, tafao. Ae oo loa ua faafeagai loa ma le mea lea ua vaai atu ua leai se mea. Se te iloa le mea gagaliga auina mai le Agaga Paia. Fai mai le tala a Iesu, ou te alu ae auina mai le tasi fesoasoani. I le taimi e te mafatia, o le taimi e i ai sou manaoga ma e aua te sulu le tagata. O le faifeau e tatalo mo oe i aso 7 aso o le vaiaso, 24 ia itula o le aso. A o oe, e te faatuatua i le Atua, ma teu le upu a le Atua i lou loto. Ae le o le faapea la lea, se tatalo lava le fai fo mai koe koe 2 minute o oti. E oti pea, oti pea e alu a aua uma. Ae ua loma pa koe tatalo ma mai o e teu. Praise the Lord. Ma vaai lelei fai lau whanau se. Ma se ko ke kusi le faifeau ma le ekalesia. Praise the Lord. E ua te koe wala au mai le mea koe lima mi. O le isi e e ka le vili soo ma koe. E ka ka PJ, e le vili mai a text ma. Ma hata. Praise the Lord. Kala ngoa loa le kalima se kenge ma ngai a ke e ua. Hai dad. Pe kau mawhai e kau mai lau maulang kenge. Praise the Lord. Leai se i ka rua e hai dad mai mai wala hau mai. Praise the Lord. Fai ka o ka fa ia ngau ngau le upu le. Ngau ngau le upu le. Praise the Lord. Praise the Lord. O isi ka ko o ka se lelei. Ma ngai le olaga professional le upu. Praise the Lord. Ai e isi, o kile ka upu la ka ai isi ka ka na o whaalogologo i i langa langa la o fa. Ai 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 la unga fa mai. Ai eso le mamao o le mau o tupa ia ka mai. Praise the Lord. O le mea lea malo i ka vika ia pera. Praise the Lord. Lea ke kura ia ko i ka tu la ua fa sa mo fo ngai fa la. Ai na to maka maka. Praise the Lord. Kere ka ko le mea ko maka. So ba i o le lau. Praise the Lord. Apa ia pa i fualanga. Sua kuli o wari o ai. Na o le mea lea fai mai e le kala musu pai. Inga ua maro ka vika ia pera. You know, praise the Lord, kala foi le fai. O le fia mafua. Ai loa e le te ua le upu le Atua i lou loto. O ke kotinga. Praise the Lord. A le mea sa kangi le fai a Iesu. A fai mai ua tusia. E sapo e agenu pe ai vika e oso i lalo. Ai nei mo se mea faapena ua kau o le Tusi Paia. Fai mai loa mai Iesu, e, ai sesē lau koe, ua kusia i ke e ke ifo i le Alii lou. Koe oo loa tolu koe oso mai foi, ua kusia. O ke avatu i ke oe malo uma, fai mai a kale Iesu. Ua kusia ke auaunga i le Alii lou. Ua, mai alu se mamao loa i kia ua maua sa koe se mea e malosi. Praise the Lord. Fai mai le kale Tusi Paia, o ngā anu ai loa sa kale. A ua o mai agelu ua auaunga ia Iesu. Te iloa le upu a le Atua mo oe le taeao. E te le malo i sou poto ma sou tagata. E te le malo i au keuga ma mea kehe. E te malo i faaosoosoga ma le olaga lenei, le upu a le Atua. E o le faamatala e te E le isi alii na na mea na e fai. O kulo le faafitauli tu mai. Ku faafitauli tu mai. Malie mea lea o tupu ma ma ma. Le o fatu loa le ua. E ke loko i o le faifeau aso fitu ae ke sau ia te au i o manao. Praise the Lord. Mai se, e le tali lava matou i le matou faifeau pe au kui. Ae sau i, sau se 20 tālā e ua taavale. Praise the Lord. Sau se tupe e fanga ai lana whanau. Praise the Lord. O tātou. E ka malo le matou lotu na mai i kupu i o i whanga Savaii. I fia i kupu i le whaorakanga, ai langa loli nga sa ia. A sau i sa le longa, i kau mai le kangaka, whaakakaofi, i oso mai. E anga le o mai e sa le longa, kai lava i kuku, whawhakai lava, whawhakai lava kuna sa le loku. Ia te whinga le pasese le mea ngā siko i ngā kura sa loki. Ia la, te mo ku loku loku masoa. Praise the Lord. Olo le isi aso. Koe o mai aku le oso i lalo ni pasese kuku. Aku le kuku wā, o mai fo. Mai fo se wā, wā. O le whaolakanga ki aru i ole whaavavau. A o le kupe uku le loli ai kuku. Praise the Lord. Praise the Lord. Whainga ka whai te maro kusu whai. O le mea ngā whaawhale uli. Ke le uki vaai o le. Sini mangu ia o le. Soa ai ngai ro le ngā kai. A whainga o lau oso i runga ma lau oso i lalo ma lau ai ma lau. Ke rau ka sao. O le whaolakanga e ruka kai o le whaavavau. O le kusu paia i ke au loko. Au lo whakawhare e ua whasi ai wasisi. Praise the Lord. Praise the Lord. O ke fai fai whiau e roa pō. O ko pe ko le hi. E ke roko so piku ai ke sau ia kia o i mea ke manga. Le me ke le anu lo kia. Praise the Lord. Praise the Lord. A foi ia ngā pau o le mea nei whai ngā wha. Ko anga ia i loko. Ai le se upu o le Atua o ke au logo. Ko mele ka ngā pau le ka le si ka si e ko ma ko ka ngā ka paia ma ka ngā ka ro fia ngā rua ngā le. O ia sulu mai le ringa i ngā ka ka ko le Atua e ku so pensi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia na o pakua ai anu no au mi e koe ku mai ke ua ua ka o wha so ko wha o ku e. Praise the Lord. Praise the Lord. E te whapea ua whai kura. Anga e hini sa ngā kaki, ngā ngā le loku, pai lei se whaalongo le upu o le, le aku. O le paulanga le mo. E le sa ngā kura fo e pinga whai mele ka whai sa lama. E mawhau fo o ia i le tūla fono le. Ko e mawhau fau lana tūla, kura fo. Ora kura fo whai se mea fia fia mai le sa ngā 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 kusu pai. Praise the Lord. Ai mea leo lo sawa fia fia, fia fia ai. Pero kala ngā i kuku. Nei o le whaolakanga e anu i le ole whaovavau. Aole a. A le kupe o le ko pensin whaovavau. Praise the Lord. Praise the Lord. Ma fua me ia. E ke le ke ua le upu a le Atua i lou loto. E le o nofo se upu a le Atua i lou loto. Ma e le gaugau lou loto i le upu a le Whakangau ka whai te maro na o le upu i tusia. Anu ma oe i vaiaso nei. O a whawhikauli e ke maro ai. O a foi mea kukupu le ola. Praise the Lord. O le se kupu lo whawhikauli le loku le sau le whai. A whai whiana e whawhikana kani me le kua pe a whai ke kau mamao. A kupu whawhikauli o lou kau ngā sau ngā o o e makeu le upu le i lou loku. Ia nofo i lou loku, mai ngau ngau i ai. Ina ia maua se manuia. Praise the Lord. O whamakara so ia ki o kere whapea ngau whāngau mai o whewhea. Ngau ora foi i mea ngai ngau ngofo foi i ngofo ngai ke ngofo. Praise the Lord. E keu ma whaangofo ma ngau ngau i le upu o le Atua. O ngā kula'i mai leo ni alii e kagi o whakongau. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ke le whapeke ma o se kupe ai sau lafo ngā lua kāla. O mea uma ngai kanga kusi pai ana ngā sini manguia o le fo ai ngai o le ngā ke. Mea ngai kau le upu e keu ma whaangofo i lou. Lou loko. O lau fo ai ke manguia ai. Praise the Lord. A o lau kouanga le loko e keu ai le upu o le Atua ma whaangofo i lou. Lou loko. Kiu kilo i lou ai. O lou iei manga o. Praise the Lord. Samoa. Mai manga o. Ai vaai aku i lau whānau. E le uma manga. O le a o. O isi ua le uma au. Tatalo mo ni manga ia sui e le Atua. Ia whaamanuia e le Atua. Praise the Lord. Ia malo i whaosoosonga, ma kofokofonga i o lako ora. Ai le mawhai langa malo, ma tūla'i mei manuia, ma maua ni manga i manuia. Pe a le ngofo le fionga pa ia le Atua i lo. Langa o le upu lea ke malo ai. Whai whakasi, ke malo le upu i tusia. Samoa, le upu nā mo oe i Yesu. Whaamanuia tele le Atua i la mai mo ai. Ia hoi Atua i tele. Vaisi, Ekalesia le alofaina le tusenga. Ona o le suafa o Iesu. Amene. Matou faafetai tele le Atua i lenei taeao. Faafetai lau upu ua matou faalogo ai. Gata i le Ekalesia ma nai a matou fanau, nai a matou uo ua asiasi mai. Matou te malo i le upu na tusia, pei ona fetalai Iesu Keriso. Ua tusia, ua tusia, ua tusia. Manumalo a'ia'i ai Keriso i faaosoosoga le Alii o lenei lalolagi. E le mafai ona matou manuia ma matou malo pe a matou le tausia lau Afioga Paia i aso uma o lo matou ola. Faamanuia mai oe i lenei taeao, faamanuia foi ia Samoa, latou maimoa mai, uo ma e masani, ma auauna a le Atua. Ia toufasi le taua faaleagaga o lenei Aso Sa, i i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia foi ia te oe lou lava viiga, faafetai Agaga Paia i lau faauluulu, ona o oe Iesu. Amene ma amene.